chroeso I haglediad rhi! Ydy, mae hi'n mis Tachwedd, mae hi'n mis du, yn nghalendr yr hen Gymru, mae'r ffiniau rhwng y byd yma a'r byd nesaf yn denau iawn, a felly mae Gremlins yn hitio'r haglediad. Dyma'r trydydd tro I ni ddechrau recordio hwn, gen I weld os wneith o gyrraedd eich clustiau chi. Dwi Sioned yma hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Heidi hi! Yay! Heidi hi! Pawb yn llawn. Enthusiasm, barod I hitio. Okay. So da ni'n gobeithio bod hwn yn mynd I gyrraedd chi. Mae hi yn teimlo fel bod hi wedi bod yn hir ers yn I gyd fod yma hefo'ch gilydd, ac wrth gwrs, mi nath Iestyn rhedeg hanner marathon. A rwan dwi'n sal. Dita? Rwan dwi'n sal. Okay. So, yn anffodus, yn y bennod diwetha, doedd Iest ddim hyd yn oed yn yfed, so doedd dim agenda o Gynarfon. Rwan Iest, wyt ti yn dioddau o ffliwddyn. Ie. Oes unrhyw drinkies hot toddiaidd yn mynd lawr dy lwng di? Mae yna concoction yma o lemon, mel, dŵr poeth ag diarrhea. Wow. Holy crap, ys ti ar y diarrhea? Ie, dyna o'n i'n meddwl, o'n i'n sbynio allan gyna, o'n i'n meddwl na dehydrate. Oes bach mewn dod o sioe dda heno. Dwi newydd fod yn darllen long reads ar y Guardian, a dwi'n gwybod, da ni'n kind of cynogi'r Guardian, a ni'n kind of ddim, long reads am Oxycontin addiction. Ac yn hwnna jyst neud fi feddwl, am drug amazing I gael yn dre. Ti eisiau Oxycontin? Just un, ie. Just un Oxycontin, ie. A rwan dwi jyst yn meddwl amdano ti'n spinio allan ar rehydration drinks. Wow. I love it! Dyma bod eich yn sain bod ni'n mynd yn hen ydy ffaith na da ni'n tripio allan ar diarrhea. Bryn, ti da ni nôl I fyd grown-up alcoholic drinks. Mae na bubble glass fan hyn. Neu, be ma'n gael nhw? Fel bowl? Goblets, dwi'n meddwl. Bloody goblet. Di hi'n goblet of fire. Mae hi goblet of gin yn sicr. Yn llawn pa fath o gin? Just Tangeray. Ti'n di newid o hwnna ers cwpl o episodes rwan? Y rad. Guys, drychwch. Bach o change. Be ti ar? Bach o change yn Gaerdydd. Be ti'n dyfad? Aldi tonic water, ond Hortus gin. That's right, dwi wedi joinio'r gin gan I gwrando. Neis iawn. Sŵn da, de? Neis iawn. Yndw, so mae Hortus, o'n i'n mynd I bryd, mae nhw'n cael, mae digwyddiad gin yn Lidl. Lidl. A mae nhw'n gwerthu Aberfalls gin Cymraeg arall. Ond, o'n i'n bodded I brynu ddim byd newydd, cos dwi'n mynd I fod digon aml. So cheap ass tonic water a... dwi wedi pilio tangerine fewn iddo fo. Neis. So yes, gyda ti vitamin C yn hwnna. Ti dyn? Yep. So hwnna, ond mae gennau backup cwrw hefyd, achos ti ddim cael... malaria! Scurvy, na malaria. So, ar bennod diweddara yr haglediad ar gyfer eich clustiau, da ni'n mynd I fod yn claddu Flickr. Oedd Flickr yn thing, dal. Hei, granda, mae hwn yn mynd I fod fel Throwback Thursday I dyddiau pan oedd na un adeg lle oeddwn ni wedi cysidro mae Flickr efo 1 terabyte o storage oedd fel cloud kind of computing lle o'n i'n mynd I gadw lluniau fi am byth. So nhw'n I chatio am hwnna. Da ni yn siarad amdan y ffaith bod Bryn wedi hollol ditio unrhyw operating system arall, unrhyw gwmni arall heblaw Apple, big news, big, huge. Google Walkout, ag yn yr adran spoilers, mae yna gymaint o post-show Doctor Who a Llyfr Glas Nebo spoilers, dwi'n warnio chi. Rwan. Guys, gown ni neidio fewn. Do it, let's do it. Dwi'n eisiau gofyn gormod I Iest, okay? Just, ti'n edrych yn eitha delicate ar hyn o bryd. Mae o fanna ni dressing gown am ydi lapio. Oh my god, dyna beth
O'n i'n meddwl bod gen ti fel furry hoodie. Oh, shit. Dressing. Wow. Mae'n edrych fel chenille sofa o DFS. Stylish dros. Mae o'n flufflyd iawn. Right, get on with it. Get on with it. So, y cwestiwn mawr ydi, Bryn, be gwyddodd? Be ti di brynu? A pam ti di brynu fo? So, si am iPhone 10s Max. XS Max. Yeah. Dim just mawr. Mawr, yeah. A pario fo efo'r Apple Watch hefyd. Do, so gyd gatho ni oedd just lot o lluniau bach. a hefyd, cychwyn grŵp iMessage. O'n i fel, iMessage? Bryn? Bubbles glas a Bryn. Bing! Yeah. Mae'na grŵp, oh my god, dwi'n teimlo mor cool. Grŵp chat iMessage, gan bod pawb yn gwrthod dod ar WhatsApp efo fi. Mae'n eitha neis cael grŵp chat. Neis cael, come on! Pam nes ti'n disgwyl am Pixel 3? So be... CBA, da. O be di si tro dwytha, dwi'n meddwl oedd, a mae dal yn wir rwan, dwi ddim yn teimlo bod Google efo syniad tu allan i just a phone. Maen nhw'n canolbwyntio bob dim ar y meddalwedd a trio crancio gymaint o AI a machine learning mewn i'r meddalwedd a sy'n bosib. A sgyn nhw ddim syniad o adeiladu pethau o gwmpas yn ei gyd. So yna sôn bod nhw'n dod â Pixel smartwatch allan. A maen nhw wedi bod yn sôn am hynny ers dwi'n i be. A wedi bod yn iwsio'r watch yma wan am bron i fus erbyn hyn. A wedi teimlo fatha... Actually, mae'n actually di wneud gwaith da i wneud hwn yn ddefnyddiol. Ac mae'r sy'n gallu talu trwy dynnu'r watch. Mae'n gweithio'n anhygol yn mynd ar y tiwb a falle. O, ti jyst yn fflipio. Do, pan o'n i lawr i Llundain dros yr haf, just mynd ar y tren efo'r watch yn mor hawdd. Ia. Mae'n gallu reoli cerddoriaeth a bob dim o'r watch, mae'n neud exercise tracking. Dwi'n teimlo bod mae Apple actually wedi meddwl am ffordd maen nhw'n neud o. Mae Google yn sôn lot bod nhw'n wedi neud y peth yma, ond... Ydyn ni'n mynd nôl rwan i y ffaith na hefo Google ni ydy'r product i'w werthu, whereas efo Apple, dyn ni'n prynu. Oeddech chi'n gweld hynny ddiweddar efo Tim Cook yn sôn amdan data protection yn sôn sut oedd GDPR a falle yn Europe wedi dangos y ffordd a bod rhaid i cwmnia yn meddwl am modeli gwahanol i wneud i pres yn ytrach na gwerthu data a gwerthu mynediad i pobl ac oedd lot o bobl yn edrych ar hwnna fel nhw'n cymryd potshot at Facebook. Mae'n hawdd, da ni'n neud o pob penod. O'n sicr. Ac ti'n gweld wan, byddwn ni'n gweld a siarad yn nes ymlaen efo Flickr yn sôn amdan y ffaith bod ti'n symud o'r wrth y freemium neu freeware model ma tuag at rhywbeth lle ti'n actually talu amdan y gwasanaeth. Ac a hefyd o'n i just yn isio gallu clymu pob dim at ei gilydd yn y tŷ bod y gyd yn gweithio ar un system a dyna, so mae fi'n deud so beth mae'r amser mynd yn ôl a hwnna ni wedi deud ar y pryd pan nes i newid i Samsung Galaxy S7 i fi cofio oedd y syniad na o'n i fod diddordeb gweld be oedd yr ecosystem gwahanol oedd yr ecosystem na gweithio iddo fi fyny tuag at rhyw fus yn ôl mae'n penderfynu reit dwi'n symud i'r peth nesaf y 10S Max oedd yr un i fi ddewis. Just jumpio fewn a na i holi Iestyn, nath ni siarad am hwn yn gwic wsos diwetha, bo fi'n mwy na hapus just yn cadw'r ffôns bach ar SE a ti di cadw yr un un maint yna. Iest, pam bo well gen ti sticio i'r ffôns bach yma yn lle mynd am rhywbeth masif efo sgrin mawr neis? Y form factor ydy o fwy na dim y maint am fod dwi'n person mawr sgen i'm dwylo mawr dwi wedi arfer cael bethau mawr yn dwylo fi ond mae hefyd
erbyn hyn, fwy o... Os oes gyda fi ffôn mor fawr a'n Bryn, dwi'n meddwl sy'n ni'n edrych arno fo lot mwy. Dwi'n edrych ar hwnna, am fod mae'n... Dydy o ddim yn gyffyrddus i ddarllen erthigla hir arno fo. Podcasting device a camera di o'r rhan fwyau. Ydy'r SE, ie. A peth i rand o'r cerddoriaeth. Dyna sydd dwi weld o. Ac mae'r pris hefyd yn dod i fod. Fe dwi wedi gael un rwan. Dwi'n siŵr ti'n gallu prynu nhw newydd o Argos am 200 hanner to 300 hanner. Rhywbeth fel la. Nes di o wan. Ond dwi'n really licio'r form factor a dwi yn convinced ers i'r iPads newydd dod allan. Dyna sydd eithon nhw nôl, ddim fod dyna sydd mae'r iPads newydd yn edrych. Ie, 239. 239. Bloody hell. A maen nhw dal yn... 32 gig fyna. Dyna ydy'r rhan fwyaf, y mind ydy o. Wel, o'n i'n edrych ar o'n i wedi cymharu y Pixel 2 oedd gennau i'r S-Max ac oedd yr S-Max chydig erioed yn llai ond efo sgrin i weld chydig yn fwy oedd yn mwy oedd edge to edge i ryw radda ac dwi'n hapus efo'r maint. Ond ti wedi bod y boi ffôns mowr ers hir rwan do? Wel ti di arfer efo cael pethau mawr yn dyrwylo do? Dwi di arfer hadlo pethau mawr. Dwi'n cofio oeddech chdi yn cymryd y pi allan o cael pan oedd o efo ffôns masif. Siwr o fod. Hei, dwi rioed i honni bod fi'n bod yn gyson am y pethau yma. The heart wants what the heart wants. O beth ydy, dwi'n meddwl yn un o'r pethau os ti wedi bod yn defnyddio nhw, ti'n meddwl wedi dod i arfer efo fo. So ti'n edrych ar ti'n mynd o'r SE i'r 10S Max a ti'n dweud, oce. Ti'n cario satchel, Bryn? Neu backpack neu rhywbeth. Achos dwi'n wastad yn teimlo, mae rheina yn ti'n gorau rhoi nhw yn rhywbeth. Lle dwi'n wastad yn teimlo fo'r SE, lle just... Mi neithi digymod efo byw mewn poced. Wel, eitha bod i poca jeans fi. Oh, he's a big boy. Ti'n fe mae'r dial-rite na i ffaro'n rhag. Ond, oce. Oh my god, right. Os oes rhywbeth yn digwydd yn ganol yr taglediad ma, Iestyn wedi marw'n lliw piws yn neud jokes lliwgar am jeans. Os na... Sorry. Na, cer. Os na rhywbeth ti'n methu o beidio fod ar Android? Na. Na, wirioneddol. So, dwi wedi symud y data dwi eisiau draw. Mae'r lluniau dal yn bodoli gen i yn y lle maen nhw angen bod. Mae'n dweud esgus i fi cael clear out o lot o hen data gen i ar y cyfrifiadur. Wyt ti'n iwsio Google Photos ar... Wel, na, so dwi wedi nadu fo wan roed y ffotos o'r ffôn i Google Photos, so mae'n gyd yn mynd i fewn i iCloud wan yn ytrach na Photos. A mae'n dweud esgus i fi really just eisiau dechrau consolidate bob peth lawr i un gwasanaeth yn ytrach na lot o gwasanaethau gwahanol. Mae hwn yn skipio ni mlaen yn eitha handi i Flickr. So, back in the day... It was still a thing. Well, right, dwi eisiau mynd o'n Flickr, cos dwi'n cofio Flickr yn dyddiau cynnar fi ar y we Gymraeg. Flickr oedd fel dy brif lle photos ti. Oedd gen Twitter ddim photos, oedd gen dim Instagram, Facebook yn nascent iawn. Oedd Flickr yn real cymuned, definitely dyddiau maes huge. Cymryd un o'r gwefanna mawr gyntaf i fi gofio. Hefo fel, identity, brand, kind of... A dwi'n cofio, oedden nhw wedi dechrau mynd pan ddoth social media, oedden nhw ddim quite wedi neidio ymlaen i hwnna. A yn amlwg ddoth Yahoo fewn. O'n y forums y balli, ac o ti'n gallu cael cymuned o bobl yn ymateb i glyniad i, ond nath am rili addasu i'r byd newydd. So, dwi'n eitha sicr
heb Flickr fysa na ddim di bod Instagram. Oedd o'n mas. A'r pools ma, oedd o fel cychwyn bod bobl yn clybio rhwng hashtags. Oedd o'i gyd yn digwydd yna. A dwi'n cofio pan gathen nhw'r 1 terabyte storage syniad masif ma, a ni fel, dwi back on it efo Flickr, great. Ond nath yr user experience just collapsio. Oedd yn stwffi yna, ond o'n i methu gael atyn nhw, oedd ti'n goffa logio fewn efo Yahoo account. A y mwyaf dwi'n gwrando ar podcasts amdan Russian hackers fel, god, dwi'n cofio grymu yn dipyn yn ôl, a dwi ddim yn cofio beth enw. Na i tri edrych amdano fo'n y notes, ond ein really dda amdan, basically, a Yahoo hack. Yr Yahoo hack mas, ac o'n i just fel, Jesus, dydy Yahoo ddim yn saff i ti fod arno. Ar intro nhw, dwi'n meddwl, oedd y prif cwmni e-bost yn y byd. Achos dwi'n meddwl nhw oedd un o'r cwmniau gyntaf efo Hotmail o bach i gynnig cyfrif fatha webmail. Ti'n cofio, like, dwi'n gwybod hyn yn swnio fel, mani mor hyn, ond TBH, guys, pwy ydi cynulleidfa ni? Bobl yn ei 30au sydd yn cofio'r shit na. Ond shout out i unrhyw un ifanc. Oh my god, diolch am rando. Yes, like, ti'n cofio'r wefr yna o gael fel e-mail address cynta ti? Do, Hotmail o ddim fi. Dwi'n cofio edrych yma mynd, as in, allai ddewis unrhyw... Dwi'n cofio, o gennau Budweiser e-mail address pan o'n i'n chweched. Budweiser? Budmail. Right. Rhywbeth fel llyfenni a like, Budweiser.com. Oedd yna rhywbeth nuts fel o ti'n gallu cael Budweiser e-mail address. Gwych. A wedyn o ti'n gallu cael fel Dragon Ball Z e-mail address. So es i rownd. Oedd yn off. A dwi'n cofio gwatched 9/11 yn digwydd ar y news tra'n darllen Dragon Ball Z e-mail account fi. God, they've got mega flashbacks and stuff. Ac oedd Yahoo reit yn ganol hwnna fel, o ti'n cael hwnna ac oedd o fel dy ryddid di online, o ti ddim yn clwmi fel e-bost rhieni ti, na ddim byd fel na. Ond bod Yahoo, mae hwn i gyd yn neud efo fel cwimp spectacularly bonkers Yahoo, a mae hwnna'n whole penod arall. Wel, dim. A hwnna'n, So ti darllen be oedd nhw'n sôn pan oedd nhw'n gyrru. So nath o'r e-bost allan dwi'n meddwl dros y penwthnos i pawb, a dwi'n meddwl mater pawb yn cychwyn. Shit, mae Flickr dal yn rhywbeth. Ond bod Flickr maen nhw'n deud, ond da ni'n llythrenol yn mynd i unrhyw un sydd drost 1000 o luniau. So dim hyd yn oed fel maint, fel file size, mae fel 1000 o luniau. Dyn ni jyst yn mynd i... Dechrau dileu nhw gyd. Rei hynna tan da chi lawr i 1000. Ac oedd nhw'n deud yn beth nhw'n sôn oedd ma nhw'n trio symud o wrth yr gwasanaethau am ddim oherwydd ma nhw'n teimlo os wyt ti'n neud gwasanaeth am ddim ti ddim rili am ddim, ti'n gwerthu data pobl, a dyna ydy'r ffordd ti'n neud arian a maen nhw eisiau symud o wrth. Yn union, beth da ni wedi bod yn siarad amdano i rioed, a beth ti dweud am Android, a beth dwi'n cwyno amdano yn hyd, os fi rai dalu amdano fo, mi na hai. Dim fi ydy'r product sy'n eisiau cael ei werthu. A dwi'n gweld be maen nhw'n neud, a be lle maen nhw'n trio neud ydi apelio teg at marchnad o pobl sy'n tynnu lluniau broffesiynol neu o leian mwy o ddifri amdano fo na'r randoms yn tynnu stwff ar Instagram a roed o ffordd broffesiynol yn gallu rhannu lluniau. A os maen nhw'n neud hynny, dwi'n chi gweld nhw'n creu rhyw fath o farchnad i hynna'n. A dyn nhw'n codi lot i weld am y pro accounts, mor beth oedd $50 y flwyddyn, sydd yn... A maen nhw'n limited yndi? Dwi'n cofio yn union Siwr na limited ydy na. Ia, a mae hynny sy'n cymharu hynna wedyn i gwasanaethau eraill. Does y byd rili fila ar gael i pobl sydd trio... Fel ffotograffwyr. Ia. Wel, ie, ti'n tynnu lluniau, fel
Ydy hwnna'n rhywbeth bydde ti'n bothered i neud, neu ti just fel, dwi'n trystio'r lle yma? Mi oedd gyda fi Flickr Blog account am flynyddoedd maith. Ie, rhyw peth yma, fi. Ac dwi'n siŵr be ddigwyddodd, dweud y gwir. Dwi'n meddwl na just yr transition na o lle oedd Yahoo di stwffio fo fyny yn mynd o oedd neb yn mynd arno fo ar y gwefan i mwy, pawb eisiau mynd arno fo ar ei mobile, ac oedd nhw rhy slo yn newid ffordd oedd yn edrych a ffordd oedd yn gweithio i gymharu ag Instagram, sydd lle oedd pawb yn cael lot fwy o hwyl mynd arno fo a falle. A dwi'n chi gweld mae Flickr i fi y dal yn fy mhen yn rhywbeth lle ti'n reid lluniau really da chdi. Ie, arty. Stwff safonol, de. Really. Dwi ddim yn ffwrdd â hi, a dyna di'r broblem. Ydy hwyl diwylliant lluniau ar y we wedi symud i ffwrdd? Mae fel long reads a Twitter. Ti'n feddwl, yr ddau ochr na, o tynnu di symud i ffwrdd o'r stwff safonol ffotograffic. Mae'n ddau ferchrad wahanol hefyd, a mae'n le i rywun gynnig rhywbeth safonol i pobl sisio lle iawn i rannu lluniau. Be di'r cymhariaeth efo, dwi'n mynd iwsio'n fel 500px, dwi'n roed i iwsio'n, ydy hwnna'n gymuned? Yndi, a ti'n gallu gwerthu dy luniau ar hwnnw hefyd. Mae hwnna'n, oedd hwnna yn cael ei hysbysybu fel rhywbeth hyd yn oed mwy proffesiynol na Flickr, lle oedd Flickr oedd y peth hwyl a hapus ma o blaen. A wedyn oedd Instagram cymryd o drosodd, ond oedd Flickr yn trio wedyn aros yn y farchnad pro, ond trio y mistake oedd nhw'n gwneud wrth cynnig terabyte i the mass public, a wedyn fod oedd y setting ar dy ffôn a balli yn lle os oeddech chi'n tynnu llun oedd yn automatically mynd i fyny. Oedd o'n just creu llanast i fi lle nes i reid ymlaen, neu defnyddio hwn fatha backup, ond bob un llun oedd o'n mynd i fyny na, hyd yn oed os o'n i'n curatio a deletio nhw off y ffôn, wrth gwrs maen nhw dal yn byw yn cwmwl Flickr, a mae hynna just yn lanast llwyr dwi'n mangan i mwy. Na. A ydy'r problem ydy gormod, mae'r gormod o ddata sgyn ni mewn ffordd. A mae'n mynd yn ôl rili i'r ffordd oedden ni fel afar yn tynnu lluniau efo'r ffilms o balli. Oedden ti'n cael 30 exposures ar dy gamera, ti'n bod yn ofalus dros ben. Ond y lot wan, ti'n gweld pobl jyst fatha, mae gen i bus lawr ar y botwm, a mae'n jyst tynnu 1000 o luniau. Oes yna apps? So ni'n lyfio cael syniad o fel, ti'n apps sy'n jyst yn restrictio ti, gei di dynnu. Mae hwnna'n fel, sort of fel y counterintuitive, mae celf goren dod o restriction, mae celf goren dod o, ti'n mo, bod ti'n rhoi, rhywun pethau fel cynghanedd y stwff, ti'n rhoi rheoledd y hyn, so ti'n goffa gweithio gwmpas nhw. So app jyst yn deud ti, gei di dynnu 30 llun y diwrnod. Mae hyn yn bodoli. Ydy, mi oedd na un yna rhywbeth yn atgofio. Os o'ch ti'n tynnu llun mewn lleoliad penodol, oedd yn iwsio'r GPS ar accelerometers a balli weithio allan be oedd ti'n tynnu llun o'n fo, chwilio bobl di tynnu lluniau tebyg a dyn deud i ti na da. Ti'n gwybod beth i oedd o? Faint o luniau? Ie, faint o luniau ar Eiffel Tower sy'n na, lle maen nhw jyst fel, ti rili ddim angen tynnu llun ar Eiffel Tower. Ti angen y person ti efo neu chdi yn efo i wneud o yn ddiddorol i chdi yn y dyfodol, ond pan ti'n edrych yn ôl arno fo, Diolch golygu ddim byd. Mae gennau gymaint o luniau, o'n i'n clirio allan, oedden ni jyst yn cael chat ma o flaen llaw, cos oedden ni'n gobeithio, so ni'n gyd yn upgradeio i Mojave ar yn Max, bys ni wedyn yn gallu cael FaceTime yn lle, chos da ni ar hyn y bryd yn neud yr haclediad trwy Google Hangouts. Shout out Google. Ond o'n i'n trio clirio allan lluniau, ac o'n i'n sylwi beth sgennau, loads, o'n i'n cymryd tirweddi ar fel 35 mil fi, ac o gennau dal fel scans o 35 mil, dwi'n mynd i gadw'r ein, achos actually, mae physically gennau rhain, dwi ddim actually angen cadw'r files ma, cos mae gennau rhain, ond oedd Mac fi dal loads rhy hen i upgrade unrhyw beth, so na ddim point, ond, ti'n mo, yr busnes ma, dwi siarad o blaen amdan, bo fi gymaint mwy rwan fewn i printio photobook ar ddiwedd y flwyddyn. Dwi'n mynd i wneud hynna. Dwi'n dal yn dweud dwi'n mynd i, ond mae gennym fi gymaint o lyniau. Ti'n mynd beth Dwi angen mynd drwyddyn nhw, a just really, dwi'n talu am y 2 terabyte iCloud storage.
Dwi'n mynd agos i hynna, ond pam ti'n sôn am gigabytes o luniau, mae o'n anferthol. Yes, falle bod hwnna'n yn broblem. Ti'n talu am y storage mae gyd, so mae'n anodd i ti curatio unrhyw beth, achos ti yn limited. So fel, dwi gormod o stinge i wneud hynna, ond dwi dal yn deud, mae un peth Google na iwsio, bod nhw'n sgreipio nhw am information fi, dwi yn iwsio Google Photos, cos dwi ti'n meddwl mae'r app yn really gweithio fy ffordd dwi'n neud. Ydy'r gwers maen nhw'n ychwanegu, ydy'r ffaith bod chdi'n gallu, bod nhw'n sgreipio fo wedyn i dweud, chdi chwilio amdano'r person penodol, neu chdi chwilio am llawliad penodol. Mae'n helpu chdi ryw radd a curatio fo, ond eto, ti'n really curatio. Hwna ar yr iPhone eto, Bryn, mae'n gweithio'n dda fyna. Ond sicr. Ond, be'n i'n meddwl di, Ti'n mynd curatio, really, just nid o'n ffordd hawddach i chdi mynd chwilio. Ond hai fi ddeud fel, un tip sgennau rhywun sy'n iwsio for photos. So mae gennau fel, dwi'n cychwyn bob blwyddyn, dwi'n cychwyn album ar enw fel Photobook 2018, neu Photobook ydi o. A bob tro dwi'n meddwl, mae rhywbeth yn neis. Mae'n cael ei pingio fyny hwnna. So wedyn dwi'n gwybod, os dwi'n endio fyny yn chwalu pob peth arall o'r flwyddyn yna. Ti'n cadw'r photobook. Mae'r photobook, a wedyn, da'n argraffu fo, a na fo. Dwi heb gael y guts i deletio pob peth. Lluniau prodas fi, mae gennau dal nhw fel mewn 3 lle gwahanol, ar 3 ffob gwahanol, ar bethau fel na bod gennau prints o'n nhw. Ti'n fod meddyliau pre-digital, gen ti dyluniau, os o rhywbeth yn digwydd i'r tŷ, ti'n colli pob beth mewn tan, ti'n colli fo? A fel gymaint o Buddhist philosophy mynd rownd yn ymhen i rwan ynglyn â fel attachment a bachu mlaen i bethau pam dyle ti fod jyst yn symud hefo'r llif a ddech chi weld y features na nath o allan efo'r Pixel 3 na, beth o be? Pam mae'r Pixel 3 yn tynnu lluniau ti'n tynnu hun ond mewn gwirionedd mae wedi tynnu lot ohonyn nhw a wedyn os mae o'n sylweddoli fod y person wedi blincio neu be bynnag yn ganol y llun neith o yn automatic dewis un o split second cynt neu os mae yna wen yn well mewn eiliad wedyn neith o dewis hwnna i chdi'n automatic mae hwnna'n great achos o'n i'n siarad mae yna rhywun yn gwaith efo fi a mae hi'n rili fewn i'w gwaith ffotograffig a mae hi di mynd i ffwrdd o Apple mae hi di mynd mlaen i mae'n cedi na'r Pixel a ti'n meddwl, gen ti just portrait mode neu be bynnag ydi o straight away yn dy ledi. Ond ti'n deitha fi na algorithm sy'n dewis faint mor cute ydi mhlant ti'n edrych yn ôl we've been fed a lot of photos of white American children smiling and your child looks more similar to this white American child smiling so da ni'n mynd i ddewis y llun yma mae algorithms just more racist ar bobl sydd yn bwydo nhw. A dwi just yn meddwl fel ti'n gwybod beth o? Jesus, pan ti'n edrych ar holl Korean software ma, mae'n hollol optimised ar... guys, da ni ddim yn gwybod i hanner hi. Ond mae hwn i gyd ar gyfer yr afterparty. So, da ni di siarad... Dwi di gorffen gin fi'n really gyflym. Flickr Pro account? Dwi di cyfri Flickr fi. Ie, dwi'n cedi bod fi Dwi'n mynd i aros ar yr un am ddim, ond mae gen i fi 5,000 o luniau arno fo. Tata, Iestyn! Un peth sgyn Flickr yn lot well na Instagram ydy app ar gyfer yr iPad. Pam sgyn Instagram i map yr iPad? Dyw awyr. Ond mae app Flickr i'r iPad yn briliant. Mae mor neis i fynd edrach trwy'r lluniau yma. Mae Instagram yn neud beth oedd Flickr yn neud right yn y dechrau. So ti'n meddwl am fel troad y ganrif Flickr ydy fel llif o luniau a sa ti just yn checio fewn yn mynd, be mae padr? A sa ti'n checio fel faint o views mae lluniau ti wedi cael. A wedyn, wrth i cameras wella, wrth i defnydd bobl fynd fwy sophisticated, o ti'n cael dy big a ti lluniau mawr yn mynd. Whereas ydy Instagram methu wneud hwnna, achos mae Instagram yn designed, mae'r lluniau mor handheld fel palm size, maen nhw mor... Diolch yn teimlo'n expansive fel Flickr. Ie, dyna di bwrio nhw, maen nhw fod yn rhywbeth reit, beth yw'r gair, ythaf fleeting, mae fod ythaf transition, diolch ephemeral. O'na
bennod really dda. Dwi'n credu na NPR podcast How I Built This o'r bobl nath setio fy'n Instagram a just, snap sgwiliau. Yeah. A dyna pam maen nhw'n dweud, dyn nhw'n dweud fatha reposts a bachu. Weird o'n de. Ond oedden nhw'n sôn amdan sut oedd filters wedi cychwyn. Oedd achos bod, bod bobl fel ddim power users isio I lluniau nhw edrych fel y rhai ar Flickr, oedd wedi sganio fewn o 35 mil. Ac oedd y cameras ddim hynna dda ar y ffôns chwaith yn gyd. So, dyna lle oedd filters wedi dod fewn, achos oedd cariad un o'r engineers yn deud, dydy lluniau fi ddim yn mynd edrych yn neis, mae'n edrych yn really boring. Lle just fel, just rhoi bach o fel, gall ti'n neud rhywbeth iddyn nhw edrych yn neis, ac oedd o fel, geez, wrth gwrs, dyma sut mae bobl yn mynd I fod I siwsio fo, a mae hwnna just I traws newid sut mae, diwylliant gweledol y ganrif hon, just y rhyw hynna. A o'r reswm sgyn nhw'n iPad app ydy, chos maen nhw eisiau nhw'n... Ti'n gweld pobl yn tynnu lluniau efo iPad. A ti'n gweld rili'r iws ar llif na. A dwi'n teimlo os ysa nhw'n rhoi app ar yr iPad, dwi'n meddwl sa'r whole thing yn mynd y chwal gyda nhw, chos maen nhw'n canolbwyntio ar un profiad a cael yr stories a'r natur llifol ma o'r holl beth bod o'n just maen nhw yna munud yma dwi'n meddwl mynd y munud nesa so well no beth swn i actually weddol diddorol gweld gen Instagram fysa feature lle ar ôl fatha 6 mis I ryw flwyddyn mae'r lluniau just yn diflannu nathyn nhw genius idea o just doing Snapchat, some Instagram stories yn massive. Dwi ddim wedi bod yn cadw gymaint o llygad ar lle mae Snapchat arni. Di ddim fel bod nhw'n collapsio, ond dydyn nhw just ddim yn rhan o'r sgwrs. Mae nhw'n toxic anyway, fel lle. Wel, ddim hyd yn oed online, beth dwi'n... Ysdi Rihanna ddim yn licio nhw. Mae Rihanna di deithio nhw lle I fynd. Ddim gweith yn cadw fyny. Na. Dwi'n intrigued I weld beth sy'n digwydd fyna. Achos lle fel bod o dal yn sort of gornel o'r we a ballu. O, Iestyn yn Iestyn. A mae mel a lemon. Mae yn! Mel a lemon a deol ar light. So fel ti'n dweud, Snapchat, ond fel mae Insta Stories mor attractive, mor glossy, mor hawdd I iwsio, mor... aspirational, bod ymlaen efo fo gydallt y well sut I ddynyddio nhw gyd edrych Snapchat y tro diwetha iwsio si fo oedd pam oedden nhw wedi dechrau fel insertio stories o'r Daily Mail fewn I ffeiti ac yn I just, na, dwi'n good diolch, dwi'n good ma'n yn, na, dwi'n lle de reit, dwi'n agor fy ail diod Sanda Blonde IPA o Fine Ales, Scotland. Wow. Dwi'n gwybod bod Aled ddim yn gwrando mor hired a hyn fewn yr haglediad, so dwi'n gallu deud yn hawdd bod fi wedi dwy'n hwn gatho rhyw whisky and Scottish Ales pack gen fy mrawd ar I ben blwydd, a nath o ddim yfed o. A mae rwan. A ti'n helpu fallan? A felly, mwysioch? Wel, mae hwnna'n blasu fel mynd allan am sesiwn pnawn Dydd Sul. Dyna sut mae hwnna'n blasu. Mae yna certain cwrws yn atgoffa fi o certain adegau. So fel, fydd Heineken super duper oer jyst yn ei fi feddwl amdan bod allan all day as sesiwn fawr neu rhywbeth. Ti'n mo? Mae yna fel certain pethau. So oedd hwnna'n bitter ydi hwnna. So fel pnawn Dydd Sul... kind of, Beth bynnag, guys, mae gennym ni raglen I wneud, unless bych chi eisiau neidio fewn a deud rhywbeth really cyffroes, tra bod fi'n edrych fyny be arall gennym ni siarad. Alex gyda'i rester ydy'r Google Walkout. Google Walkout. Bychai yn sôn amdan I ymatab nhw I hynna. Mae yna e-bost corporate iawn yn dweud, wrth gwrs, nawn ni cymryd merched o ddifri. Ond da chi'n Silicon Valley Company, sy'n golygu bod chi yn bydredig o'ch tu mewn allan. Wel, so, oedd hyn gyd cychwyn ar ôl i'r newyddion dod allan bod boi oedd gyfrifol am Android, digwydd bod,
yn gadael y cwmni wedi cael taliad o $90 million. Miliwn! Ar ôl... Iddo adael cwmni ar ôl i honiadau bod wedi gorfodi un o'i aelodau staff i gael i mewn i berthynas rhywiol. Dwi'n cofio cael yn halu 90 million am drio cael blowjob gen rwy'n. Wel, mae'n amlwg bod cwmni da angen ypio fyny. Wel, so... a dyn nhw hefyd, to mae'n honiad eraill bod aelodau staff reit uwch i fyny yn y cwmni wedi cael taliadau a wedi gadael y cwmni dan cwmwl o honiadau sydd wedi ymdrin wneud efo merched yn y cwmni. Ac o'na hashtag Google Walkout dros y byd i gyd, lle o aelodau o staff Google wedi gadael y gwaith ac yn protestio tu allan i swyddfeydd dros y byd i gyd. A hwn wedi cychwyn fel protest bach mewn un swyddfa ac yn mewn chydig oriau o dros y byd i gyd. Mae nhw wedi rhyddhau, dwi'n meddwl, heddiw mae Iestyn, dwi'n meddwl o datganiad bod nhw'n gwella i policies a sy'n mynd nhw'n ymdrin a honiadau o camdrin yn ei staff nhw, a bod nhw'n trio cael o ffwr o'r syniad bod nhw'n mynd trwy arbitration a bod y gagging orders a bod math o beth am yma. Ti'n edrych ar yr ystadegau bod na 20,000 wedi cerdded allan o staff just anhygol, achos y ffaith bod y boi ma wedi cael ei dal i $90 million just i gadw peth yn dawel. O'n i'n darllen erthygol, na'n drio cofio roed o'n y show notes efo Iest ma, just darllen am fel just diwylliant Silicon Valley, a ti'n gwachod rhaglenni fel Silicon Valley stuff, ti'n meddwl, am hwn yn cymryd y piss, ti'n ond mae o'n just y diwylliant ma o bobl tech bros super galluog, ond hefyd super de-ethics, just mae na real kind of entitlement i bwer anhygoel yna, a y long read ma'n y New Yorker amdan Lewandowski, boi oedd wedi gadael Google am Uber, ond be oedd yn neud oedd yn setio cwmnïau fyny on the side trad yn gweithio i Google, datblygu stuff nice newydd, a wedyn cael Google i brynu i gwmnïau fo'i hun, a mae hwn a ti ddim yn gallu syni bod na diwylliant horrible o gamdrin rhywiol yn digwydd yn y llefydd ma, pan mae yna gymaint o bwer a arian a a'r syniad bod mae yna bobl yn dweud mae nhw buddsoddi cymaint arian yn mewn un person mewn ffordd, mae nhw'n dweud allai'n wneud efo'r buddsoddi yna, so mae nhw'n defnyddio'r arian i wedyn tawelu pobl, a beth sy'n digwydd wedyn ydy mae o yn ytrach na bod y person sydd yn gyfrifol amdan beth sy'n digwydd yn cael i ddal a cael i cosbi, maen nhw jyst yn mynd o un peth i'r peth nesa, a wedyn dweud, ges i get away efo tro dwytha, gael get away efo tro yma hefyd. Ac fel da ni'n gweld, mae'n ymchwil di bod yn y maes yma'n dweud, os ydy pethau ddim yn cael i ddal a mae'r cos mae'n dod amdan y fath camdrin, mae pethau jyst yn mynd y waith. Ac mae'r syniad, mae'r arian ac yr dylanwad ma yn mynd trwy'r cwmni gyd. Fel y diwylliant, mae'n rhywbeth yn ni'n siarad dan y bain, a guest, yn gwyth eto, ti di gwachod fel Silicon Valley mwy na ddim ond ni. A mae just yr adlewyrchiad ma o... Mae mwy na just joke am tech bros ond ydi o, Est? Mae just yn bubble o fewn
bubble. A mae yna reswm pan ma nhw'n galw rhai'r coders ma'n rockstars ydy. Do you want to hire a rockstar? A wedyn ma nhw'n cael yn ei penna fod nhw'n untouchable. Ac fod nhw'n gallu just neud unrhyw beth maen nhw eisiau. A bod diwylliant y cwmnïau yn cefnogi hynna? Ie, a mae just yn bizar, dydy. Fod unwaith sy'n dechrau efo mymryn bach o graidd hynna, a mae'n tyfu allan i fod rhywbeth mor fawr. A fod rwy'n erioed i ddeud nath nhw, de? Ie. Dyna dio. Entitlement i lwyddiant, i fod yn indestructible, i fod yn... So, fa ti'n dweud, rockstars, ie, mae'n... A ydy'r trafod ydy hefyd ydy ni fel cymdeithas ddim really wedyn yn parod i edrych ar ydyn ni'n gwneud gormod o pŵar i'r pobl ma, da ni ddim yn dal nhw i da ni'n dal nhw i account o be maen nhw wedi'i neud, da ni ddim yn cosbi nhw yn y ffordd ddylen ni bod yn neud. Be sy'n mor ddiddorol na Google ydi o? A ti'n cael ei meddwl fel Uber, yeah, probably. Ond Google, mae gen y cwmni na fel yr enw ma'n fod yn rhyw le don't be evil, y lle mwyaf special i weithio, ti'n cael cyfarfod mewn fucking ball pool. Ti'n ma, a ti just yn gweld... Sorry, she's picture o ball pool am ymhen a ddim ball pool oeddech chdi'n meddwl amdano o. Be, as in ball pool yn yr hwylfan? It's a hell of a drug. Yes, wyt ti'n tripping ball pools. Just, well, ti'n ma hwnnw'n unwaith eto just yn esiampl o hai fi ddeud menywod sydd yn super galluog ond ydy cael ei clymu mewn i'r holl diwylliant corporate ma. Lle ti'n meddwl, dwi wedi cael y job fy mreiddwydion, dwi'n gweithio fewn cwmniad Google. A bod o just... Dim blwyddyn yn ôl oedd ni siarad amdan lle oedd y boi ma di postio thing fod ydi merchaid ddim yn hafal i ddynion. A dyma pam. Ac yn Google oedd hwnnw. Ie. So dylai fo ddim fod yn sioc, ond mae'r niferoedd ffantastig o bobl yn cerdded allan. Ti ddim yn rhagweld fydd llawer yn newid, achos structural ydi ond mae fel llywodraeth, mae fel unrhyw beth fel na. Ond jyst i ddangos dyfnder, dicter. O'n i'n gwrando'r podcast really dda. Forever 35 di, hwn falle mwy amdan yr afterparty. Ond o gen nhw bennod cyfan. Chos just penod amdan fel hynna'n ofal, just sut i ddelio hefo fel 2018. A dwi ferch o California, it's very, ti'n gwybod, California. Maen nhw gyd yn mynd am massages a cael ei gwynedd nhw wedi gwneud whatever. Ond oedd y gwestai gen nhw yn siarad amdan pŵer dicter merched a bod real dicter dydy merched ddim yn cael expresio fo. Ti ddim yn cael bod yn flin. Achos mae pam dweud, calm down wan, yeah, love. Neu, stopio fod yn screechy. Ti'n neud sîn ydy hyn. Ti'n fel a ddim yn deniadol fath o beth. A ti ddim yn cael bod yn flin. A'r peth, ac o'n i just fel, mae'n hollol vindicatio pan wyt ti fel merch mynd, actually, dwi yn really flin am cael, mae'n rhywbeth dwi wedi cael, dwi'n cario, mae'n amazing, ond os dwi'n gweld fi'n mynd yn super blin fel reaction fod i fel, alright, wow, mae angen i ti dywelu lawr. Lle dwi fel, actually, dwi angen cael hwn allan, a dyna dwi'n gweld sydd yn digwydd hefo y merched sy'n gweithio'n Google. Ti'n gweld lot o bechgyn allan yna yn cefnogi nhw. Bod ti isio mynegu'r dicter yma, y real fel, just fury, bod y pethau yma mor anheg, a na i fynd ymlaen amdano fan yr afterparty. Ond just, yna pwyntiau really dda yn y bennod yna. Anyway. Guys. That's good a time as any with your after party, dwi'n meddwl. Barod. Wel chi wedyn.
hi, croeso i'r afterparty. Mae popeth bach yn llac. It's gonna go crazy. Crazy. Mae'n spoilerific yma. Diolorite ag oxycont. Da ni gyd ar y diolorite one. Dio o beth? Delora laughs. A lot of laughs. So, croeso i'r afterparty. Gai just deud un beth cyn. So, o'n i'n neud yn sgwrsio heddiw amdan byrfyfyrion y gwaith. Woo! A ni sôn yn ganol bod hi'n bwysig bod fel rhan o byrfyfyrion di bod yn ymwybodol o beth sy'n mynd around o dy flaen di. So o'n i just yn pwyntio allan y stwff oedd yn mynd yn gwmpas ymlaen i fatha pwy sy'n talu sylw, pwy sy'n edrych ar ei laptops, pwy sy'n ar ei ffôns. Ac mae fi just yn spotio un o'n pobl dwi'n gweithio fo, oedd wedi disgyn i gysgu yn gwrnol y stafell. A mae fi just yn dweud, pwy sy'n disgyn i gysgu? Ac oedd di digwydd y munud yna fel o'n i'n dechrau siarad amdan bod yn ymwybodol beth sy'n mynd o... Ia, oedd hwnna'n hilarious. Ond oedd hwnna hefyd bach o... dwi'n mynd i ripio fewn i ti. So be nes i just i trio arbad chdi bach iddo fo, nes i dweud, nethon ni setio hynna i gyd i fyny cyn, nes i dweud iddo fo, mae just yn... disgyn i gysgu o gwmpas amser yma. So guys, da ni eisiau siarad am stwff i wylio, stwff i ddarllen, stwff da ni wedi darllen, stwff sydd yn hwyl, pethau sydd yn neis, fel dressing gowns, a lemon. Heart Jodie Whittaker. Right, da chi'n mynd i gael chat masif am Doctor Who, a dydw i heb watcha Doctor Who, achos bo fi'n rubbish, a dwi goffa mynd i gwylio am 9:00 bob nos sydd ar ôl mynd ar plant i gysgu, dwi'n really sorry. Ti ddim yn gorfod gwylio Doctor Who. Ond dwi kind of yn, achos mae yna boi dyspraxic yn efo, a mae hanner teulu fi. I know, dylwn ni, fel, dydy Doctor Who rioed ydi bod... Ti'n gwybod fi, dwi super fewn i stwff fel na. A fi wastad ydi teimlo bod Doctor Who... Dio ddim cweit i fi, a dwi ddim yn gwybod pam. Falle bod o'n rhan o fel BBC phobia fi. Hwna, dy fi hefyd yn union, fatha, ers fi oedd yn blentyn, dwi erioed di mwynhau Doctor Who. Dim hyd yn oed casual, ti'n methu casually watcho fan eich byd? Na, wel, hyd yn oed y reboot, pryd oedd hynna, 2007 yn rhywbeth fel la. Nes i drio fo, do'n i'n mylicio fo, a wedyn o Torchwood yn rhywbeth ymlaen. Hei, mae'n dod o Gaerdydd, oedd yn tyma? Ath Siarin obsessed efo hwnnw. Ath Siarin gwylio hwnna, ac yn i'n meddwl, pam ti'n gwylio hwn? Mae Gwen yn really cool. Be'n licio fo Torchwood oedd... yr rhifin gyntaf ni'n gwylio fo efo ffrindi mi yn PJM. Flashbacks! Flashbacks. Ac oedd ni wedi penderfynu na oedd o actually... Pentre Jane Morgan, for non-Aberystwyth fans. Oedd o'n sponsored gan y Cardiff Tourist Board. Chos oedd ni wedi colli count o faint o helicopter shots o... Bai Caerdydd! A be ni'n licio hefyd oedd John Barrowman just y sefyll ar top rhyw adeilad yn ei got las o. Flap. A joke oedd o dweud, why are you standing on top of that building? Say, because I'm Torchwood, that's fucking why. Just i colli count. Ond... Mae'r cofeb at Ianto, whoever the hell oedd Ianto, dal yn pasio hwnna pan dwi'n mynd i siop sushi treatio ni'n bob di Gwener. Wel, be sy'n diddorol efo'r gyfres newydd wan, mae'n a lot o newidiadau bach a mawr wedi dod i'r gyfres. Un o'r peth mwyaf di, maen nhw yr straeon yn mwy single episodes yn ytrach na arc mawr. Monster yr wythnos. I ryw radda, ia. Gymau Monster yr wythnos, mae'n ia. Ac ma' nhw'n self-contained yn ytrach na bod nhw'n straeon sy'n mynd dros. Ti'n ma be, mae hwnna'n eitha da, achos bys o'n eitha... Swn i'n fwy fewn i hwnna, achos dwi'n cedi oedd yr whole mythos o popeth dwi'n mynd mor enfawr. Ynddi, yn sicr. Be hefyd ydy, mi o i ryw radda yn trio mynd yn ôl i graidd y gyfres, lle oedd o'n gyfres i blant oedd yn dysgu amdan hanes. Reit. Dyna, na'n fod...
Da ni wedi bod yn gwylio bob un yn nhw, a yr unig reswm dwi wedi bod yn gwylio nhw ydy oherwydd y plant. Ond i ddweud, da chi eisiau trio hwn? Ac wedyn maen nhw really mewn iddo fo. Yes! Ac yn wir yn mwynhau. Wel ia, ac a mi o gyd, so, dwi'n meddwl, fyny tian i'r Daleks cael i ddod i fewn i'r cyfres plant i ddysgu hanes oedd y bwriad iddo fo fod. Yn lle sci-fi. Doctor yn mynd â pobl i ryw ddigwyddiad mewn hanes, as a pobl yn dysgu amdan hanes. Bryn, hwnna ydy'r single peth mwyaf defnyddiol dwi wedi dysgu am Doctor Who erioed. O ia, ac be oedd yn digwydd wedyn, so doth y Daleks fewn, so doth y droi fewn i gyfres ffuglen wyddonol. Gwyddonol. A wedyn... Rai, gan bit o marshmallows. A wedyn, be oedd beth sydd ddorol hefyd ydy, maen nhw yn mynd a lle mae bob un tamad o bob dim sy'n digwydd ar y sgrin yn bwysig yn yr dyddiau Russell T Davies ac Stephen Moffat. Mae Chibnall, diolch i weld yn poeni cymaint am clymu bob un llunio'n at ei gilydd. So, os mae yna tamad, os mae yna gwestiynau ar ôl yr diwedd, mae'n dweud, ne. What you gonna do? Ti'n be, dwi'n really intrigued i gweld rwy'n heb am Stephen Moffat yn neud pethau, achos dwi wedi ffindio, beth yna fo, dim H-Bomb y Guy neu rhywbeth yna fo, ar YouTube. A mae gen fo fideo, good 20 munud o hyd ar fel pam bo Sherlock yn shit. Ac o'n i just fel, Sherlock yn shit? A wedyn dwi'n kind of mynd, ydy! A just holl o brain fat, achos dwi'n cofio cerdded allan o'r stafell yn episod ola, series ola Sherlock. So ni ddim yn bildio fyny to mynd. Rownd y stafelloedd na i gyd. Dwi'n cofio cerdded allan mynd, dwi'n mynd i gwely, dwi ddim hyd yn oed yn bothered beth sy'n digwydd, dwi'n cysau hwn, a ges i o'na, a dwi heb actually watched o. Ie, da ni'n cyn ar un ola. A ddo just, ond oedd o hefyd yn fel pen llanw, sort of male fantasy wank, entitlement, I'm cleverer than you, weirdness. Moffat, ti'n bod am sgwennu lot o, dwi'n really fucking glyfar, a dwi'n mynd i dangos faint o fucking glyfar dwi'n a i mos beth ti'n gwybod amdano gyfres fyny eto wan, dwi'n mynd i fucking flipio the script a dangos bod mi'n really fucking glyfar. Mwy clyfar na ti! Wyt ti'n ffindio, controversially, dwi'n ffindio Mark Gatiss a The Whole League of Gentlemen fel na ym mhob peth. Mae'n gas, dwi'n mynd abod y boi yn bersonol, a mae'r vibe, dwi'n licio mewn bod fi'n gallu darllen bach o vibe, a mae na vibe fanna de, o fel... sbiwch fucking glyfar dyn ni. A dwi fel, ie, da chi yn, ond sy'n neb yn licio bobl sy'n brolio. Na. Dwi'n teimlo di Chibnall ddim o reidrwydd y person cryfan sgwennu straeon. Beth ydi hanes y fo te? So, yr un o sgwennu i fi gofio, parin, Fear Her i David Tennant i fi gofio, ac Girl in the Fireplace i fi gofio. So, mae di sgwennu cwpl o Doctor Who, ydy o di rhedeg fel showrunio unrhyw beth arall? Broadchurch. Super llwyddiannus. Dwi'n meddwl dyna pam, a dyna sydd oedd, dwi'n meddwl Jodie Whittaker i sylw fo, achos o Jodie Whittaker yn Broadchurch. Dyle fod Jodie Whittaker yn dod i sylw pawb. Mae Chibnall yn neud yn exposition heavy efo flashes o ysbrydoliaeth yn dod. Ond mae hynna lot mwy lawr dwi'n meddwl i'r ffordd mae Jodie a'r criw yn delifro'r holl beth yn ytrach na diddorol, achos dwi isio watch o achos bod bobl dyspraxic, neu bod na fel cymeriad dyspraxic yn efo, achos mae hanner teulu fi'n dyspraxic. A dwi'n licio eisiau fo fel esgus bod fi obviously chydig bach yn dyspraxic, cos dyna pan bod fi'n shit ar wneud sems. Be di dyspraxic? So,
Dwi'n mor falch bod ti wedi gofyn Iestyn. So, drach chi ar Cymru Fyw, mae fy mrawd wedi sgwennu erthygl. So, mae'n dod o'r un gwraidd a dyslexia, ond fel praxis ydy fel ti'n like diffyg coordination a threfn yn dy feddylu ydy a dy gorffus. Posib, achos dwi'n cofio fi'n dysgu amdano fo a mynd, dyna beth sgen brodyr fi. So wedyn o'n i just fel yn esbonio fo i bawb o'n i'n nabod. Fel, na, dyma beth, achos fel... Rwy'n reidio beic o'n i siarad fo, dwi'n meddwl. Ie, na ti. Fel, mae brodyr fi, chwarteg, maen nhw'n super clyfar, super lyflu, ond fel... Mae llawysgrifen, like, dyn nhw methu sgwennu, fel mae'r whole signals coordination yn mynd o'i le, a mae'n gallu bod yn social anxiety i ryw raddau hefyd, ond dim wastad. Mae'n spectrum o stuff, a mae bod fi'n amazing, cos mae nhw wedi dod trwy ddefo fe, achos oedd mam wedi goffa cwffio loads i fel mynd, achos oedd yr ysgol just fel, maen nhw just yn crap, maen nhw just yn rhywbeth, neu, dim gymaint hynna, ond fel, oedd hyn yn fel yn y 90au, so oedd na ddim neb yn gwybod amdano fo. So oedd mam yn goffa responio, wel, na, dwi'n athrawes, dwi'n gwybod, maen nhw'n deall pethau, ond dyn nhw just ddim yn gallu defnyddio cyrff yn yr un ffordd, a fel, so dwi eisiau gwachio do i ddangos sut mae cyfres mainstream yn siarad am hwnna, ond di o ddim wedi tanio digon yn y fi. O'n i kind of eisiau, ond dwi ddim di meddwl fel, dwi eisiau eistedd lawr a dwi eisiau bingio hwn. Mae'r distraction fewn iddo fo. So mae Doctor Who. Un o'i companions hi. Ie, mae... Y boi di. Dyna lle dwi wedi clywed amdano fo. Na ti yn reidio beic. Mae'n dysgu reidio beic reit yn dechrau. Ydy. Dyna dio. Hwna dio. Oh my god, dwi'n sal. Yes! Oh my god, o'n i rapio hwn fyny'n really gyflym. So mae Doctor Who ar yr Yes Trest achos da chi yn gwachod o fel teulu ar hyn y bryd? O'n i'n meddwl chdi'n mynd i sôn amdan fod fod rhyw fath o dyspraxia, am fod mae hi just ar 100%, 100 miles an hour, constantly, trwy'r holl beth. A dwi'n meddwl, faint hir fydd i sustainio hyn am... Wirioneddol, mae hi... It's brilliant. Brilliant. Mae hi blesar i wylio fel y doctor. Mae hi hollol o blesar. A dwi wirioneddol, mae wedi bod yn anhygol gyda fi wylio hi'n just yn fel y cymeriad yna, mae o'n anhygol. Na, dyna pam dwi isio gwachio, dwi isio licio fo, a dwi'n super cefnogi'r syniad, ond fi dal heb ddod, dwi ddim wedi tynnu fi fewn gymaint o hynna. Mae'r rhifin gorau hyd yn hyn ydy di bod rhifin ar enw Rosa. Ie, the plant dysgu lot yn hwnna. Do. Ond mae cwpl o bobl wedi cwyno chydig bach fel, bobl gwyn unwaith eto, di dod fewn, a dim hi nath o off i chefn hi. Wel, so hyn ydy'r peth diddorol. So gwylio fo, be oedd y ddiddorol gynnau oedd i swyddogaeth nhw yn ystod y rhifin oedd wneud yn sicr bod bob dim yn digwydd fel oedd o fod i ddigwydd. Dim bod nhw wedi trio sbrydoli hi i wneud be nath hi, ond yn wneud yn sicr bod pethau yn mynd i ddigwydd fel oedd nhw fod i ddigwydd. Achos, dim ond erthygle dwi wedi darllen, o fel bobl yr US yn watcher o'n deud, wel, mae o'n sort of negyddu'r ffaith bod yr NAACP wedi gwneud lot o drefnu i wneud y brotest yna yn uneffeithiol. A falle bod hwnna ddim yn dod drosodd. So mi oedd na yn yr rhifin, oedd na dangos cyfarfod rhwng hi a'i gŵr hi a Martin Luther King a bachu. So beth sy'n diddorol ydy, chys mi oedd na rhywun tebyg wedi dod chydig o misoedd yn gynt, ond oedd y grŵps wedi penderfynu a bod, chys oedd hi'n fam dibriod o hi ddim y person gorau i fod ar blaen y gad. A so ddar un be oedd nhw'n deud oedd be oedd y syniad oedd os fysa nhw wedi mynd efo hi yn y haf yn y trach na Rosa Parks yn y geia fysa ni rhywbeth wedi clywed amdan Martin Luther King.
So, na, ti'n meddwl, unwaith eto, jyst erthyglau dwi wedi darllen. Dwi'n mynd ac sut fysa'r erthyglau yn gallu cwyno am hynna, am fod mae un yn ferch gwyn, mae un yn hen ddyn gwyn, mae un yn beth sy'n cael o London Caribbean, be bynnag, mae llall yn London, Sheffield Asian, be bynnag, ti'n bod? O fi'n credu na jyst o ran y portread o'r protest yn America, dim gymaint yr representation o fewn y criw. Na, oedd o'n... Dwi'n gwybod beth mae'n dweud, pobl gwyn yn sortio popeth allan. A ffordd o'n i'n weld o lot pobl dwi wedi bod yn trafod efo yn dweud swyddogaeth nhw o'n neud yn sicr bod hi'n cael neud beth hi fod i neud. A be bynnag oedd nhw wedi trefnu, Oce, na, cool. Na, dwi'n falch. Sôn am... Wsos yma o'n dod i fyny wan, so disil yma dod i fyny, maen nhw'n mynd yn ôl i pre-partition India. Holy... Oedd y trailer edrych yn... Crap! Nes i watchad Zulu ddoe. What? Am tro gyntaf erioed. God, wyt ti'n sal. Mae hwn jyst yn mynd i fod yn British, patriotic, bla bla bla. Look at how we conquered against all the odds. A doedd o ddim. Wel, y peth diddorol i fi fod i, so... Byl rwy'n di deud, o'r gymuned dwi'n rhan o'n yma mae Llundain lle dwi'n dweud, mae'r yn y gyfres yma maen nhw'n licio tiptoe trwy minefields. O'n i'n mynd i ddeud, partition India, mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf horrific mae'r British Empire roed wedi wneud. Pre-partition, so hwn cyn Pakistan dod i fewn i bodolaeth a bob ti'n fel. A be oedd yn ddiddorol oedd, mae'r Daily Mail wedi bod yn cwyno barod am yr rifin yma, a oedd nhw'n deud, oh, we're about to be told by the PC brigade that the British Empire wasn't that great. No! It really wasn't. You should check a history book. Math of it. Oh my god. We did some shitty things, folks. We did some shitty things. Dim just some shitty things. Quite a few shitty things. Yeah, 95%. A gyfynus, o'n i'n deud. A mor hawdd y dweud ni fynd... Churchill wasn't a nice guy. He was really not. Ti'n gwybod beth yw'r peth... O'n i siarad efo hyn am Sarah Hughes ar episod cynta, dim plygio, ond kind of plygio, ar siaradigaeth, oedd fel siarad amdan fel, yr munud na lle ti'n... Mae'r kind of syniad ma ti'n mynd, da ni'n Gymraeg, bys ni ddim yn neud stwff fel na. Da ni'n wlad fach, da ni'n edrych ar ôl hyn, ac yn mynd lawr y pwll glo, ac yn gwerthu dŵr i Lloegr, da ni ddim yn eisiau rhoi dŵr. A ban ti'n sylwi efo, na, oedd Cymru, Cymru, efo 100% fewn yr stwff na, unrhyw le gallen ni fynd. Yn y ffilm Zulu, y Welsh Fusiliers oedd yna. Oedd y pobl oedd yna'n lladd ac yn... o dan ordors y Saeson wrth gwrs, ond oedd nhw yna. A ti just fel dyna be di'r rhan o ddod yn ymwybodol o dy hanes, so ti'n licio meddwl rhyw ddydd falle fydd the Brits yn neud hynna'n anhebygol. Guys Depressing. Gyn ni siarad am ein diwylliant cynhenid anhygoel ni. Gallwn ni finally neud spoiler podcast ar Llyfr Glas Nebo. So, ti eisiau mynd o sôn am depressing hanes Brydain i depressing pseudo-dyfodol Ynys Môn? Ie. Ydy pawb di darllen? Do. Oh my god, mod i newid bywyd fi. A dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Goffes i message fel direct message o Manon efo Steffan Ross efo llun o gwynab fi ar ôl gorffen darllen o, a ddo just yn ddynes oedd wedi dinistrio achos o'n i just fel ffwcio trydan, ffwcio dwi isio ten, dwi isio traps, dwi isio just mynd i'r llyfrgell, lwtio'r llyfrgell. Mae'n gymaint o bethau fel, mae hwnna'n handi iawn bod pawb di diflannu o ti'n gallu lwtio'r llyfrgell. O, diolch bwys. Dwi just isio neud o, dwi isio roed y switch off. Ar fucking byd ma. A wedyn pa mae'r byd yn dechrau dod nôl, a hwnna sydd yn dor calonis. Ech, mae'n deud,
Mae'r bywyd, o'n i wedi dechrau cael bywyd da fa yma fan gilydd, a mae'r byd yn dechrau dod yn ôl. Ac o hi ofn. Fel oedd hi. A ti ofn. A ti bo 6 mlynedd. Dwi'n edrych ar hwnna fel 6 mlynedd. Mae'n hogyn yna fi rwan, mae'n 6. A di 6 mlynedd ddim yn lot o amser o gwbl, ond eto mae o. Guys, allai ddim... Dwi'n gallu deall pam... Allai deall pam hwn gymryd o phenomenon. Achos mae mor hawdd i ddarllen. Ydy. So, darllen ni eisiau bod chydig oriau... Oh my god, bore di Sul. Bore di Sul. Oedd o'n just... yn Chicago, eisiau bod hwnna nuts i ddarllen. Yes, dwi'n di siarad efo ti pan oedd ti wedi darllen o ac o'n i heb. So dwi'n di cael take ti arno fo mwy. Gan bod o'i gyd mor agos i ti hefyd, ddo. Fi fwyaf, nes i'n gweld o'n dod fod y ferch yn marw. Tywod, ac wedyn oedd fod hi wedi marw, a wedyn o'n i fatha, oh my god, dwi really, mi eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf. Mae'r ffaith, dwi'n meddwl fod o'n rhywbeth oherwydd fod gyna fi mab a merch. Oedd just fatha, Jesus, mae hyn yn infernal. Agos i adra. Ie, ag oedd... So, wrth gwrs, ond oedd y ffordd wedi cael ei sgwennu'n dda hefyd oherwydd nhw'n dweud, lle mae'r ferch ma di dod o? Dyna bydd amazing. Achos oedd ti'n meddwl fel, oh my god, nuclear immaculate conception. Ie. Ond ia, di'n dall bod i di dod ar draws rhywun arall. Bod i di dod ar draws Charles Manson. Be oeddech chi... Pan oeddech chi darllen o, oeddech chi yn gallu gweld yr ardal yn eich pen. Oherwydd na dyna chi eisiau ysgol. O'n i... Dwi'n gwybod bits o'n efo. Ond o'n i'n really gallu gweld ti yn ben y groes. Dwi ddim yn nabod... Dwi'n nabod Nebo ar specific ardal yna. So o'n i'n kind of gweld o fel... Oedd Bryn fi sort of yn gweld o fel y bit tu allan i Gynarfon. Oedd Bryn fi sort of gweld... Oce, ti'n gweld y fennau a ryw... A ti'n gwybod sort of... Beiffach di enw'r plasti mawr na yn llifo nag e, llall. Lle oedd Bryn Terfel yn cael ei pethau fo? Plasmennau? Na, feinol. Ie, falle, ie. Pan ti'n mynd allan o Gynarfon am Fangor? Ie'r feinol. Ie, so Bryn fi'n sort of mynd fel rhyw ceie ffordd, cos dwi ddim yn nabod yr ardal. Gosach teg at y wyddfa. Glyn llifon fysa nhw'n weld o'r tu. Hwna di, oce, ie, so dan yna, a kind of, gan bod fi bod y gwyliau yn pen llun a pethau, dwi'n sort of... Oedd yr ardal nes i dyfu fyny'n hefyd, so, ie, na, ni'n gweld o'n ymhen hefyd. Yn lle oedd y ti, ta, Bryn? Lle oedd y ti wedi cael dy magu? Just eich yn ei Gynarfon. O'n i ddim yn gwybod hynna. Pan bod fi wastad wedi aswmio bod ti'n fwy North Coast. Yn fod mae fam ei dad yn byw yn Llandud nawr. Hwna be di o, dwi'n credu. Sorry, Bryn, o'n i just i'n meddwl fel, falle neu ochr y ffordd na. Bod ti'n fwy... Na, so ia, o'n i fatha ti, o'n i'n abod lot o'r llefydd oedd yn cael ei enwi, o'n i'n gweld o'n glir yn ymhen, mynd i fewn i'r pentra, mynd trwy. Peth oedd hwnna i fi hefyd, achos o mam arfer redag siop trin gwallt. No, shit. So ni'n gweld hwnna'n clir yn ymhen. A ni'n gallu fatha... hwnna mor creepy. Wel, ni'n gallu cysylltu hwnna i rei o'r pobl o'n i'n cofio mam gweithio fo. Cos oedd Gaynor ydi upsetio fi, chos o'n i'n gwybod beth i digwydd, digwydd unrhyw'n. Hwnna di'r thing, o'n i'n ffeindio'n eitha convenient, fel, tasa hon ddim yn llyfr mor fach, achos mae'n perfectly formed, as mae'n mor fach, ond tasa ti'n expandio hi allan i fod yn, ti'n bod yr esboniad o fel, wel, tasa ti'n cael penod o sut mae pawb wedi dengyd, lle mae pawb wedi mynd, sut mae pawb wedi dengyd. Ti'n angen gwybod. Just handi iawn. O'n eisiau gwybod, ond dyn ni'n eisiau gwybod. Ti eisiau gwybod, ond ti'n angen gwybod. Cos mae o perspective hi, a ti'n modd y ffaith bod fel bod popeth wedi digwydd yn eitha handi bod hi'n prepper, rhai fi ddweud. Be ni'n meddwl ydi lot o'n y fod. Na Hitchcock o'n dweud mae gwn mewn golygfa yr waith cyn iddo fo cael ei
i danio. Ie, cos ti'n... Ie. Mae'r tensiwn yna. Suspense ydi whole thing Hitchcock. A ti'n meddwl, mae gadael y cwestiwn yn gorad o be ddigwyddodd i pob arall y waith mewn ffordd. Ti'n just yn meddwl fatha, ti llenwi fewn y stori yna dy hun. Es i hyd yn oed yn upset efo stuff oedd... Ti'n edrych nôl ti'n mynd, mae hwn yn ridiculous. Ond di o ddim, fel y cwpl yn mynd, actually, da ni just mynd i dreifio off fewn i'r nuclear sunset. O'n i'n fatha, o'n i'n just yn gweld o'n bizar, am fod o'n i'n byth yn meddwl, ffwcio hyn na ni, mae'r diwedd wedi dod, na i just mynd amdani fewn iddo fo. Ie, achos fewn iddo fo, achos ti'n mynd i farw ddim ffastach, ti'n sal anyway. Os y gyn nhw'r shotgun a balli, ti'n meddwl fatha... Ie. Ond eto, oedden nhw kind of fel, wel, da ni'n misio, so ti bron yn meddwl bod nhw just fel, dydw ni'n mynd i lladd yn hun, achos mae gen i'n teulu bach mae drws nesau, dwi'n gwybod. Pan ti'n llif y stori, mae o'n hollol, achos o'n i'n mynd cwestiwn ni stwff, yr unig ffordd dwi'n meddwl ydy, pan dwi'n dod allan o, dwi'n mynd, mae hynna nuts, fel, taswn fo'n fi, taswn ni'n goffod dewis fel sut i'n neud ffwr yn hun, bys y dreifio ti ag at nuclear meltdown ddim actually yn lladd ti ddim ffastach. Oedden nhw'n sal? Dwi'n mynd cofio. Dwi'n meddwl yn y stori bod nhw'n sal. Na, oedd just fel, rhywbeth fel, lle oedd plant yn nhw? Hwna di'r thing, oedden nhw ddim yn gallu dreifio off. Oedden nhw ddim yn gallu dreifio off i'w teuluoedd. Yna rhywbeth, dwi angen neud reread. Ond dwi ofyn neud reread, achos, ti'n meddwl pan mae'r teimlad mor byr a mor... frawychus yno ti. Dwi'n cedi os dwi'n ei reread, dwi'n mynd i offer o'i 5 mlynedd iddi. A wedyn dod nôl iddo fo a brifo eto. Sicr. A dwi just isio, mae screen time y plant wedi mynd lawr 65% o leia ar ôl gwachod hwn. Ar ôl darllen hwn. Achos o'n i just fel, wrth gwrs, dwi just yn mynd i roed loads o llyfrau hanesyddol Cymraeg iddyn nhw. A sut i dyfu planhigion, a sut i... Hogan fach yn crio ar ôl codi'r tatws, neu'r hogan bach yn crio ar ôl codi'r tatws. Oedd just stwff yna fel... Y sgwarnog... Efo'r dau ben? Ia, be di digwydd i'r sgwarnog? Ia, be di digwydd iddo fo? Honna ddo. Yr un deformed. Ie. O'n i methu helpu, bob tro oedden nhw'n mynd i'r scene yna, o'n i'n gweld Bart Simpson ar pysgodyn efo 3 llygad. Bob tro. Admittedly, mi oedd yr ail ben yn edrych tam bach fel llun Matt Groening yn fy mhen. Ie. Achos yr unig ffordd sy'n ni byth di gweld o, oedd mewn ffordd cartoonish. Rwan, ti'n gwybod beth dwi angen neud? Dwi angen Google lluniau o deformed hairs. Yn dydw i. Dwi'n mynd i neud o wan, tra bod ni ar y ffôn. Right, hold on. Basic search terms ti ar gyfer rhywbeth fel... Be fi ti'n beidio neud a ni ddod ar y thing mae ben? Dwi'n siŵr nhw'n neud o fel... Cymryd i gweld yn agos. Na, rhaid ti'n neud o fel album art ni ar gyfer y bennod. Oh god, just y ffaith bod hi di mynd, di plant ddim angen gweld hwnna. Hwng. Pan wyt ti'n ffindio cysur yn be bynnag allu di, pan mae pob beth wedi pario lawr. A hwnna di, just ti'n pario lawr dy fodolaeth, achos mae hi'n siarad amdan, sgennau, mae mor dda, dwi'n hyd yn oed sgennau'n trafferth yn cysgu rwan, achos mae'n nghorffi wedi blino o fodoli. Ie, oedd y llyfr yn iawn i'r amser yma, doedd. Oh my god. Pan mae rhywbeth yn hitio cyfnod... Achos, newedig o'n hi fel merch yn dweud, dwi wastad wedi bod just yn... o ddim rili'n special, o ddim rili'n ddim byd, o ddim rili'n gryf, o ddim rili'n unrhyw beth fel na. A sut oedd hi di disgyn y feichiog efo Sean. Sean, dwi'n iawn? Ie. Ie, fi cofio. Landlord, ta'r boi arall. Yr ogyn bach. Ie. A just y stwff mae gyd i digwydd iddi. Ond be o'n i'n teimlo yn anhygoel bod pan oedd y stwff ma'n dod,
bo hi'n prepper, ac o'n i just fel, oedd hwnna'n rhywbeth lle, swn i di lyfio cael touch mwy o be oedd hi'n meddwl, lle oedd hi wedi cael y syniad o, dwi'n mynd i gael polytunnels, dwi'n mynd i gael tubing, dwi'n mynd i gael stwff mae gyd. Cos dyna'r math o beth swn i byth di meddwl amdan. Dwi'n meddwl fatha sort of, holy fuck, mae the world's ending fath o beth. Well i fi mynd i nôl polytunnel. Although, dwi'n eitha hyderus na dyna beth dwi'n mynd i wneud rwan. Diolch i bennod Steffan Ross. Dyma be, o'n i yn, dwi really eisiau trio gwneud podcast efo hi, a dwi'n gwybod sut dwi'n mynd i wneud o. Wel, ar ôl y ti ar ei hun, oedd ti'n crio... So ni'n lyfu yna. Oedd o'n dda iawn ga i ddeud, os da chi eisiau gwrando rhywbeth, mae werth gwrando ar Sionedigaeth efo Bryn. Yes! Wyt ti'n teimlo'n really... Oedden ni mor sa, achos oedd y grŵp chat fel, hey Bryn, ti eisiau gwneud episode hefo fi? Really sorry. Mae'n oce, mae'r Iestyn centric episode ar y ffordd. Just... Fydd o just fel mwy o... rhaid i gael FaceTime o fel pubs gwahanol, so dwi'n mynd i fynd i'r Grange, a ti'n mynd i fynd i Black Boy, a wedyn nhw'n i gyd wneud fel on-location recording yn y pub. Yeah. Na, nes i really enjoy efo. Ond mae hwn bach o fel podcast circle jerk ar hyn o bryd, ond ydy. Wel, be mynd i ddod ar thing mae ben, ta? No way, man, mae'n afterparty, mae'n parhau. Gynna ni. Very loads o bethau, gen i fel mwy o spoilers. Alright. Ond ydyn nhw Iestyn yn... Iestyn yn edrych o bod yn mynd i pasio allan. Y long read ma ar y New Yorker, enw fo ydy, did Uber steal Google's intellectual property? Ond mae'na recordiad... Wedi bod yn cwrt am hynna wan? Ond ar ie. Mae wedi bod yn cwrt am a mae nhw'n setlo do. Ie, am fel millions a millions a millions. So dim bo fi eisiau gwybod dim rhywbeth am fel America, cos mae Cymru ddigon o hassle, ond mae hwnna'n just journalism really dda. Doctor Who a Llyfr Glas Nebo oedd yn big things. Rhoed o allan yna, dwi ddim yn hoffi cyfres 3 o The Good Place. O na? Na. Dwi'n wedi gwylio fo'n gwbl. Mae o'n crap. Oh. Can't be asked, it's not appointment to view rhagor, can't be asked, mae'r cymeriadau yn boring, dio ddim yn ddoniol. Yn y nefoedd diw'n ei, ie. Yeah. So, mae cyfres 1, a hyd yn oed, swn i'n deud, fyny at diwedd cyfres 2 yn arbennig o dda. Cyfres 1 yn berffaith. Hollol berffaith, yes. Do it. Ti'n mo be, understated. Cyfres berffaith ar y funud a fe drai ddim gwylio'n byd arall. Beth ti arno, beth ti watcho? Ella da chi di weld o, oedd y gyfres gyntaf allan y 2007. What? Californication. Dwi wedi clywed amdano fo. David Duchovny. Yeah. Na. Jesus Christ. Ti jyst yn cymryd y piss allan o fel LA neu rhywbeth? Ie. Yndi, mae di symud i New York fatha awdur sydd wedi sgwennu llyfr lot o regi yn fel lot o sex yn efo, a wedyn mae'n cael ei wneud i fewn i ffilm, so mae o wedi wneud i bres yn wneud hynna, ac wrth symud i LA mae di colli wraig sydd yn byw efo'r dyn arall mae gen nhw ferch efo'i gilydd, ac mae o'n dipyn bach o ladies man sydd yn wel, dos am chwarter awr yn mynd heibio dos nam rhyw fath o scene arall yn efo, a mae just mor funny. Wow! Ti'n meddwl beth, dwi'n cofio hwnna'n dod allan, a dwi'n cofio meddwl fel y post-X-Files David Duchovny. Ie, oedd o fatha David Duchovny cymryd y pes allan o David Duchovny mynd yn hen fath o beth. Ie, a peth ydy, mae yna 7 series yn efo. What? Mae mond ar gael ar Now TV tan diwedd y flwyddyn. Nice. Mae rhaid ti binge efo. Fi'n gwneud o trwyddyn nhw. Heads up arall i bwyd Epic Chris. Cyfres Gymraeg, Appointment to View. Right. Fucking oysters, bwyd minnau. Mae gwachod Chris Foodgasm Roberts yn trio peidio rhegi ar Esbydrec yn gwneud fy wythnos. Ie, nath Esbydrec yn gadw nhw, galw fo'n foodgasm i. Ond dyna beth di arno fo, it's his brand. Mae'n great, mae'n lyflu, mae'n just bwyd super creadigol. Bydd X-rated Dudley fath o beth, dio.
Oh, man. Wel, dim yn cael rhegi ar yr un yma. Am fod prime time S4C type thing. So, ti'n gwachod i fideos o'r Hans YouTube, Facebook a Twitter. Fucking Welsh Hans na ddo, Bryn. Na ddo. O, mae werth gweld y fideos. Chris Food just... Go iawn. Chris Food, ti'n mo be, a mae rheina, mae nhw wedi seithi'n really neis. Mae'r gyfres yma yn... mae'n sgiwio ti ag at mwy dydliaidd. Right. So dwi'n teimlo fel, swn i'n licio gweld o bach mwy yn let loose. Right. Ti'n ma? Am fod, ti'n gweld ar ITV a BBC lle mae Jamie ag, ti'n bod, bloody notorious swearer. Be di'r... Ramsey. Ramsey. Ie, os mae o'n cael, pam ni di ffwrdd ni'n fod ar ôl 9 o gloch? Ydy ar ôl 9 o gloch? Na, 8:25, appointment to view. Ie, so, reid o mlaen ar ôl 9 o gloch, fatha mae, tywod, heina erich i gyd yn cael. Cos mae'r bwyd fo'n neud yn... Gino Di Campo ag, dwi di anghofio enw fe, so dwi'n mhenni... Dim Gordon Ramsay. Ath y rhaglen ITV nath nhw'n neud, efo nhw'n mynd rownd yr Eidal, Ffrainc a'r Alban, oedd yr hegyn yma'n, ti'n bod? Ond, dweud ti, be sy'n mwy special, hai fi dweud, mae o yn really mawrygu cynhwysion Cymraeg. Mae'n mawrygu, a dwi'n gwybod mae gen fo actual contract efo Cigoen Cymru, ond ti'n gweld bod o yn hollol honest yn dweud, mae gen ni gynnyrch anhygoel yng Nghymru, fel bwyd môr menau, pysgod Cymraeg a pethau, mae'n dweud, ni'n gwerthu nhw i, ti'n gwerthu nhw i fel Ffrainc, Sbaen, a dydy bobl Cymru just ddim eisiau bita nhw, a mae fel pam, drycha dwi'n cwcio rhaid. Oedd o di just, mae just yn mwg a than, a mae just yn fflamio, oedd o di just i throed bloody bunch o geri gleision ar dan. A mae just y ffordd mae'n cwcio. Mae'n gyfres superb, so definitely, dwi'n driblo. Dwi'n driblo yn meddwl am oysters dol mei. Neud i lyfio fo, Bryn. Nice. Bryn, neud i lyfio fo. Dwi'n definitely yn cyddi. Edrych ar ei hans i gyd gynta. Ie, fi di cael y vibe wedyn. Yr thing i fi sydd dod yn ôl nes i fi allan amdan just cyn i ni ddechrau heno oedd mae Brooklyn Nine-Nine yn dod yn ôl yn mis Ionawr. Cos dwi mond wedi gwachio 3 pennod. A mae o'n super. A dwi'n gwybod, o Lin-Manuel Miranda yn gwachio Brooklyn Nine-Nine tradd o fan hyn yng Nghaerdydd. So mae rhaid bod o'n special. Trwy pennod e mentionio'r boi na'n adran. Na, mae o'n contracts ni o'n. Come on, Iestyn. Mae'n honorary Cymro rwan. Ie, chos dwi'n meddwl bod o Melissa Fumero sydd yn un o'r actres sydd efo ffrindiau mawr. Mae nhw byth a benydd yn gyrru negeseuon i gilydd ar Twitter. A mae'n anhygol i wylio. A mae gen ti ddwy Latin yn part o'r rhaglen sydd yn anhygol i rhaglen ar teledu yn America. Chos fel nhw'n dweud, mae nhw flafar ond efo un person. Un o bob un. Ond mae gen nhw ddau. Oedd mynd, what? This has never happened before. What? Ac Andre Brower fel y captain. Wel, Mike Schur ydi showrunner hwnna. So Mike Schur ydi showrunner The Good Place. Wel, Mae wedi colli ffordd yn season 3, da. Be ni licio oedd efo... Chos mae Andre Brower yn actor difrifol dros ben. Ond mae o'n just yn cael cymaint o... Ti'n chi gweld bod yn cael cymaint o hwyl yn neud y raglen yma. Ond mae o'n neud y straight with a twist na. Just... A mae o'n just yn anhygol gweld o. Chos be mae o'n neud ydy, mae o'n just yn chwarae hollol o ddifri. Fatha rhyw... a mae o'n just yn gadlu pob arall chwarae o gwmpas o. Mae Terry Crews yn great yn efo. Boi massive, so ti just yn meddwl fel, mae hwn yn mynd i fod yn real, like, plank. Mae yna un rhifin anhygol o Brooklyn Nine-Nine, lle mae Terry Crews cael stopio yn ei ardal lle mae'n byw yn y gyfres, gan Heddwas arall? Gan heddlu, dyn heddlu Gwyn. A mae o'n stopio a dweud, beth ti'n neud yn yr ardal yma? Dweud, dwi'n byw yma. Dweud, dwi'n gynnau
badge, dwi'n cop, a dweud, os yw'n gwybod sa ti cop, so dwi'n rhaid hassle i ti. A so mae'n mynd yn ôl at Andre Brower a dweud, ges i'n hassle achos bod fi du yn ardal fi. A mae Brower yn dweud, paid yn ei ffos amdano fo, work within, a mae o'n dweud, na, dwi'n mynd i dweud, this is not on. A mae'r rhain yn nhw'n eista lawr fatha o flaen tân, jyst yn trafod hiliaeth, a bod yn part o'r heddlu, a bod wedi fel, mae'n anhygol jyst gwylio y ddau yma efo'i gilydd. A jyst, mae'n mor syml, mae'n jyst y ddau nhw'n eista bob ochr i tân, jyst yn siarad, a mae'n jyst yn mor gripping, a mae'n mor... A hefyd, enlightening, a just ond doniol, ond diddorol. Dyna beth sy'n mor greit, am stuff cynnar Good Place. Mae'r athroniaeth, beth yn efo, mae'n really dda. Yes, rhod ar y rhest. Di. Oce. Ar ôl i ti nôl o dy coma. Dal ar Netflix, mae cyfres 1 i cyfres 4 ar Netflix. Nes i binge'r whole lot tra'n i sal dros 3 diwrnod. Wow. Mae'n 20 munud yr un. Mae Andy Samberg yn genius coll yn fy marn i. Fel, dwi'n mynd teimlo fel bod fi wedi gweld yma digon o stuff eto. Mae Chelsea Peretti just yn anhygol. Hi dyn deadpan really fel blin. Nac hi di Stephanie Beatrice di hi. Hi dyn fel jumped, kind of career-minded, cool. Chelsea Peretti ydi assistant captain. A mae hi wirioneddol yn cymaint o hwyl i wylio. Guys, oes gennych chi unrhyw fusnes arall achos da ni'n dod i lapio fyny'r show ma am fis arall? Na. Hacker iaith 2019. Yn y regin. Nes i gael tocyn fi gyna. Oh god. Rai, yn y regin, lle llwch chi fynd, yn y show notes, gallwch chi fynd i gyfrestru yn y show notes. Na fo trip outing blynyddol ni, da ni'n mynd i gael holiday yn Gyfyrddin. Guys, dwi'n mynd gwybod unrhyw beth am Gyfyrddin, dwi'n mynd gwybod lle mae'r pubs da, dwi'n mynd gwybod lle mae unrhyw beth. Gwybod lle mae Cyfyrddin. Great. Dwi'n trio dychmygu Caerfyrddin yn fy mhen. Aberteifi sy'n dod yn fy mhen. Aberteifi'n well. Awkward. Ti'n anelu'r ffordd iawn yn y la. Tas o gen ti gwmpawd. Mae Cyfyrddin yn fawr. Mae'n super hanesyddol, cos mae fel lot o fel hyn farchnadoedd a fel... neuadd y cyngor yn edrych fel castell motherfucking huge. Just y stwff yna i gyd, ond lle ddim really deud lot ti am fel beth sydd ti'n mew. Mae gen nhw rwan out of town shopping centre a cinema, so gallen ni wneud hynna hefyd. Dwi wedi bod round Caerfyrddin. Do. A bod dwi'n deud round Caerfyrddin, dwi'n fel literally ar y ring road o gwmpas Caerfyrddin, so, ar ffordd Abertawe. So da ni'n bwcio yn Airbnb gwyliau ni as we speak. Bydd y criw a haglediad yn... Llai ddod a zoom in i'r cod y bach fi allai wneud fel proper on location bennod. Dwi'n lyfio'r penod yna. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando. Brysio wella Iest. Brysio wella, ia. Oedd y batteri'r mouse di'n blannu. O'n i'n fydda, what? Batteries ti'n screw, David. Nos da, Bryn. Nos da, Sioned. Fyddwn ni nôl yn y bennod nesaf, bennod 73. Fydd hi yn bennod nadolig erbyn hynna. Mae'r haglediad wan dros 8 oed. Da ni ddim coed y cyrraedd ysgol uwchradd, ond da ni yn Key Stage 3, ia? Mwy ffordd na i gilydd. Super fyna. Diolch yn fawr i pawb sy'n gwrando yn ni, 5 person na sy'n gwrando yn ni ers penod gynta erioed 8 blynedd yn ôl. Fyddwn ni nôl am parti nadolig yr haglediad. Da chi'n lyfio fo, da ni'n lyfio fo, fydd na gerddoriaeth smooth, fyddwn ni gyd yn gwisgo glitter, clincio gwydre. Fydd pawb di gwisgo fyny. Dwi'n lyfio'r ben nadolig. Dwi'n eich mind. Basically, after party ydi o'i gyd. Byddwn ni'n cael, byddwn ni'n meddwi ar
ar cherry banks ac yn cymryd photocopies o'n pen ola ni. Literally. So, hwyl fawr i chi gyd, diolch am wrando, a welwn i chi tro nesa. Tra!